yn y tŷ Gwerin yn well na oncon ar fy llw. Ond rydyn ni yma I gael help llaw ac I gero'r lleill, achos mae gennym rhywbeth quite exciting. Mae droddech chi yn y munud. Eithom draw I babell y gymdeithas I gael tips. A'r unig beth a welsom oedd Menai Williams yn bwyta chips. Fe yrodd ni I Ragbrawf ac wedyn draw I Swched, a dyna ble roedd crows y byd cerdd dant I gyd yn yfed. Hymns gan pob un ohonyn nhw. Snobs. Un tip gan Owain Sean oedd I ni eirio'n glir fel hyn. A Bethan Bryn sy'n hoffi cael gosodiad with a spin. Wena'n dweud cael dal brawddegau cyfan ar ei hyd, a Dilyn Cornwall wedodd rhaid ni orffen gyda'n pryd. Fe gawsom alwad ffôn rhaid pwysig echdoi gan Meferyd. Beth yw archdegwydd yn y Saesneg, Frank? Coffin Druid. Waith gofynodd I ni ac fe wnaethom ni gytuno I ganu yn y paws yn seremoni y cadeirio. O, dwi'n byw, chod bach yn nerfus. Mae'r diwrnod mawr o'n blaenau, go iawn ni'n methu credu. O'r diwedd rydym ni am fod yn ôl ar y teledu. Disgwyliasom am blynyddoedd Frank, but it was worth the wait. Ni'n caru Wrecsam, Eisteddfod a Cherddant, mae'n troffi